Uf, qué mal da. Préstame muncho el calcetín. A mí tamién. Falando de facer coses, ¿llevamos los pies cortos? Eso sí que va prestar. Un bolín de rojo y oro. Y amarillo que da pena ni pena. Que va, el parador pa facer d'Alfonso Herrero. Y otru bolín de rosa. A mí lo que nun me presta ye la pelees. Ya, ni cuando falten a los xugadores. O la otra afición que yo tengo collacios del Oviedo. Y yo del Sporting. La educación nun ye esclusiva de la escuela, ni de los pas, ni más. Echaínos un gabito col meyor de los exemplos. Nós sacamos tarxeta a la violencia. Sacamos